pressing on the upward way, new heights I'm gaining every day, still praying as I'm onward bound, Lord, plant my feet on higher ground. Sa emretia waya edi enimu yi no a onyankopon edi adom yen no me ne wo ba behwe adesua bi a mato ne din se are you deserving? Are you deserving? Na mamenkai wadwene bio se dwumedi yi dwumedi a spotlight on the word ya hye na ya de bre tiefo abrenya na esan say spotlight on the word ya mra ne kese ene say that all may know the truth, that all may know the truth. Na sa ofan so no ya da be ne say the sermon series juma ye di nyina ne say ye do esuko e wo kyeronsem no mu na ye yi adesua a ebeboa me ne afutuo a ebeboa me ne nyina no na ye dia beto dwa ama amansan nyina ate na ya che ama obi ansa ka bi na ye nyina ye tie ni ye nyina ye tumpon e wo asetene no esan say the Bible is a human manual a onyankopon dia ma onipa da sani say onipa yi je so hwe so na bo wo bra na so di so na wo ya ebesi wo yi anything no sabri no yense mbri no moma yenkoso na yentutu ye hofo na yentutu ye hofo ye ka say deserve said ye sermon yi tiniti no are you deserving no ye ka say deserve broni say are you worthy che say o se fata bibia na na say mechire are you deserving no and say the word deserving no ama obia atiase ya me use illustrations bi na de di kan na ye be hwe no ye ka say are you deserving na de pese etire no ebi nie say ebi a wa hwe football match bi na wa hwe agukansi na wankasa no wo hwe na ansa na agukansi no be kwa wiye no na wo de wani esi abrantie bi so making number 5 bi ana number 6 bi no wani dinachi wasem nyina ne say obo ne homoden nti senka referee no ana say omo share na the man of the match no ebe ma obi a anka yemfa masa abrantie ne san say obo moden oyade o check ne passes bi ene ne truths bi ne strikes bi oye na ne shots bi a omana je say abrantie no oye good anesa and you know the man of the match you know you think say he deserves it just say again say osefata man of the match you know and it's yefama no he deserves it and obi na ye pese ye ebi no say we obi a oye supervision worker ebi a dako ma work no a okọ baby by no by na abrante bi a owo no said that otaye no wa ye adwuma no he has delivered excellently into no osha o deserving more pay. Sa Branty no he deserves much. Sa na opesa oka. And the word deserving no nchase eno no. Se mesan ya boa obi embebre a ebia what na class bi na class na otire mo na wo some lady bi wo honom ababawa bi na za ababawa no wo hwe na nani nja adesua ho che se ommomodin sa anya se mpese me chese ne ti abonde ne nso ompa adesua nti dako mo ye exams bi ana masters bi na time say wo max no obo obi max na class on abranti obi anim so obo modern no na ono krampo no wonya 60 na mo odu oba wa ne so no ye bo ni din a Christabel 80 asembe ni je say obia who say the lady doesn't deserve that mark and you know deserving the opposite side of it no on deserve it je say on some fata sa marks no ebi ana wako school na teacher on duty bi roko obi apai na teacher on duty no oye mafia chese onya wa onfa ho nchewo na fe ye bobo bodina na wo de wanya roko banen queue no no queue of late comers no no o sporty abrantie bi a chese ni fie kwan wa o te chire na wanya bi na o hwe sade edu ne so na ye ba be bono no na sade abrantie na ho aye mobo na fa na you think say he deserves to be pardoned esan say on team main school mo kra ni fie kwan wa and he deserves to be pardoned many adofo me gidi say by now
the word deserving no when you ante ase bebre a betimi aboa yen ewo yadesua no mu nti moma yenko yen impenifo ebuba bi e de kire say are you deserving no ana se obi be deserve bibi ana obi deserve bibi no e yasem hia e yade a ehu hia ewo ye mantem ha etwa se ye hwe ne yedesua ho ade nti no wotete e baby to say die ade wo no ono na odie enye die yekomu ede no die o deserve bibi no he deserves it actually enye die chese yekomu de na keke se bia bibi die yekomu de no enye ono na twa se de ade ne ma no nemu no die o deserve ade na nkaza ebi o mpenimfo e ka se ojam wo hoyi no se ni din efata na wokono se ojam abranti ojam no se ni din no efata na edin ojam a edi am na efata na okoano na efata na sense okoano de ojam exhibit some skills bi ono ma bro ofata sa din ofata bodin bi he deserves that thing, he deserves that name over there minia mpenimfo esan ka se die oyam eduham no ompepa ne nsakwa die wa to ne bo no wa yam eduham no ade yam endafom obi to ne bo no yam eduham a o deserve much better ompepa ne nsakwa etwa se ofili ade ne bi ankaza nti no saa niama we no munyina no mpenifo dika edidi adanse kire yen se obi ohono mo a o deserve bibi o deserve ebetimi ay praise ebetimi ay iska ebetimi ay bibi a akabia e ohono mo. The point is there are some people who actually deserve better in society and I say asafunum ana ibe a e wono ebi mo e deserve menu adofo a otie me ene de me ba e bisa onyina no say are you deserving na sa e foto sem yi no matwen de fi Luke chapter 7 verse number 1 to 7 na sa Luke chapter 7 yi no asema esi oho nyina ene say na abrante bi e oho a na oye centurion chese sojani anesa sojani ohaso pani a chese na owo Capernaum na ebribi sonye na Kristo ebreso no na Kristo di ne juma nyina na abrante no wate Kristo ho nkomo wate say owura bi aba David ba bi na obomoden ne ho ehu ankasa esan say metete mede masoto fom din a mete say osayare oye niama ahodo bebre na ebribi bae masa owura yi centurion ya ye kan ho asem no ne baba ko chese ne servants ne bi yare ya na oye wu anisa enti centurion no oye lucky na sa bre ne so na Kristo yi enenam a wawura Capernaum honom enti obomodin asoma nkrofo say momboa me wase monko kanche owura ne say se nyame adom wa ba Capernaum ha de a me so no me ba ne yare oye wu enti no ombomodi an ombra na omboa me wo sa kwan ne so ombomodi an omboa me enti no owura no esoma asa na nkrofo no ekoye no omokoye na ampa owura no ne nesuafo nam na omodi nkomo na ekobae se nkrofo no eboa no ama watimi aboa ama agenkwa na ba owura ne nchen abaye ne moa na omo kaye ma ade na fai nti e ba se Kristo ekọ honom na akwakoye ne moa na sede omo di ne ho nkomo no sa asem omo kekan kaye no e ma Kristo no egitu mo so obekọ no sa asem no na mpese me no ye hwe omo say and when they came to Jesus no they begged him earnestly saying that one of whom he should do this was deserving, for he loves our nation and has built a synagogue for us. Hallelujah. I say, oh, ora, papa ya, it just say, oh yes, I di emano no, o deserve pan, o deserve, o yobia, o deserve pan, tinka, utimi ko buana nke beboa. Na di omu kaka one say, di inti o deserve ne say, o say, for he loves our nation. Odoye manyi na odoben no de do man no, he has built a synagogue for us. We sisia dan a etwase ye kom ba bia ye ko ekosom ekosore onyankopon no we sia mayen sabri no na papa yi no wabomodin a bobo ska no de sia dan de amajiufo no enti no adanse a omokodi afa ne ho adanse omodi ye no de omokan nyina ne say the man is deserving because he has built a synagogue for us. Menya do for me ade a papa yi nti a ese o deserve nani o enya ade bone minje ndi se papa yi no nko di ewudi sem bi okuro ni so a
Microphone be kwa ko gina ho aka say papa no deserve it. No. It is not done that way. Enya sa na ya ade no. Say obi edi bone bi na yakoka say abrante no deserve it. So what di bone na obi deserve their punishment and esafata o. Enya reward. Enya de papa say de ene ye ka ho azam no. Menu adofo. Na say ne no de o deserve no ye de be ma ho. Say bone na wo di a wo deserve punishment. You deserve punishment. Say papa na wo ya, say de papa ye you deserve a good reward. You deserve a praise. And now deserve it, ye de be ma ho. Say why your papa bia na say who deserve ex gratia so a ye de be ma wo. Esan say you deserve it. Ebusanfo, me ba be bisa say are you deserving? Papa yi ene na ye ka ne ho asem yi a ye ni age na ye ka say o deserve it. Why say na me ne we bisa ho na me so me bisa me ho say am I deserving? Are you also deserving? Many adofo. One of the most inspiring characters in the Bible and is centurion ni arewo sam say yenim din say ode say o yenim but no kwasam ne say ade papa oyeye no we can learn a lot from it without his name into no ye betua ade pa ade afa ne ho no kwasam ne say o sua ade e wo Deuteronomy na emra no mu no na onyankopon ahye say obi adanse ebedi mu a sa adanse no etwa say ebafi nipa mienu ana miensa ano. No kwasam ne say this man was exceedingly great. Esan say ye komra no mu a na dance en ebro so ebro de obo ade na nkasa ahwe ne so abro so he had more than 2 or 3 witnesses a omo ka ne ho asem papa no maka say abrante no e deserve much o deserve say ne servant no Kristo no ekọ na okọbo ama ne hoto no menu adofo out me. Are you also deserving? We are so special of emulation na mpenifo say enchine wo hoyi no enkamfo ne ho no kure papa ya amba ho otifie o enkrofo na eka ne ho asem no mo ka say owura this man is deserving for he has built a synagogue for us. Menu adofo mpenifo say ahenepa nkasa abusafo a otie me mutie me onuadofo spotlight the TF4 ene wa wanya bre na we ni de edi kan a otie yen sa asem yi no bia mienu a me pese me ne wo ye dwendwen ho na ebe boa yen na ho no ye betimi aye niam bi na ye deserve bi na say Kristo etwem ene wo ye mantem ho no mo a obi betimi aka kire no bra me ne wo ye hia mo bi say oh ora Kristo come here empower bra hawati na papa bi wo ha o deserve say oba ne fie na obeboa no eye mene ho asem mene ho nkomo na obi di ama Kristo no menua sa biai ba ko no ene benevolence de to so mienu ene ye honhom abrabo ye heaven akwantu no abrabo a ye body ahia agenkwa no no na ye kan benevolence na benevolence no by ankasa one aspect of benevolence any giving ene na ye kon ye kan benevolence obi anim se o ma ye wo an aspect of benevolence yes no kre. Yes, another aspect doing a golden deed. Say oh ye papa. It is not necessarily say oh mo bi ade. And also ye behe. Na ye behe your spiritual life nenso aka ho. Sa bia ye nyina no me gidi say me no ye hwe ho yi na say ye ho adwuma yi na we would be deserving ankasa ye be say afata. Nti no ye nje bre na ye nhwe sa ofan nyina. Benevolence. Sa papa we aye kan ho asemi centurion ni no. He did a benevolent deed and a benevolent act. Sa ejuma ya oye ya ye di ne ho dance say he has built a synagogue for us no. Na a golden deed and an way no. Me adofo. Me no so we sure pan say we are noted we man temo say we are good people when it comes to benevolence. Say ba say ye ma obi ade ye che obi ade a we sure yendi kan enhwe benevolent fa eye giving no we sure pan say me ne wo no we are good at helping the needy and the poor in society. Say obi abakrom afoforo na wedi nkomo wachinchin say oh we see a small boy bi na we bisa na say oh okay me hoho na me pe obi amana boa me I say oh anyhow chawkasa so wate anti esi ote ase honom ukodan honom a bebi apo ni si no bufa nchen ho pe efie white na ti bisa se wo hwe anti esi na me di ho adanse ya me kire say anti esi de udu ni ho a wo how to twa ti se sa ma me no ehye no mpo a obeyi di ama o menua sa kasa no ya kan bia fa ho da na
esenenu mpo a obi di ama antesi o obi ho adanse no na mene we brother na mene we obi ho adanse o ye sure pan say krom ha ye ti no say ye ba krom ha na ye bisa say o dan pan na opa ya ye be ka say o de o ma de oma ye de o ma de say me te so o ma so a na masore o ye sure say betimi aka sa asema fa ho o ye sure say o ye obi a o te say obi hia mo a o ho po ana say wani je o ye sure say o nam na ho say obi ho akire no obi ho akire na ma te say o hia mo a ne sa o ye sure say baby a wo kobia no utimi san e ka say oh ma memboa wansa na wo so ye menua o ye sure say o ya de o sa de no e bia me kan odwen say o we de say abontenso fo de na fiefo na e me kan ni pa tu fie na nya ni paketua enyo mu nyina no mo te say wo mo nya bi ko ba brinya mo ko adwuma na boso mo jaketua menua dofo o ye sure say obia say abontenso ni na so ndo ya abontenso na e ho de kwan ne wa na fiefo na e your next door neighbor no ono so e akola no ne na mu fie o na wa hu say da no wa nko adwuma anasa wo collect hu say akola no wa sorry onko school ubisa no say ni school fees ubisa no say ya pamo no then na we fa ho we are sure say you are good in helping the poor and the needy and I said o de bibia am fa ho when am life num sa you think about your own only we busu afon ko a me adofo be keen in the acts of benevolence but when in ko oma ho say onyankopon say oma we no imu wo insura esen oje me adofo a otie me ana say we obi a adoye ye no krampona na oma no wajai esan say da no bi no boy bi a oye ni good no na wo expect say nka no patututu no anka ombra no be ball pon oh bra kofi endra me da se pa wati nyankopon shaw ade na ode ma me no waboa me pi esan say wanye santi no wabamabu brother me wabamumbu mame me wabamumbu onyame ne sira abrante ne na se a ode ma no it is enough ehun hia say onko obesen aba ehun hia say onko obesen aba minka say sade na nye it is very good showing appreciation no e good pa nanso no say wamba it is not a guarantee say jina so na ka say meja doye there you can't stop because actually no say ye ma no it is a command from God nyankopon say ma na wa ma wo ma na wa ma no ma na wa ma wo into what was saying nyame ma na wa bo mpa ya abo there are certain things prayers cannot answer ye bibi fa ho. You have to work, do something about it. And so when you mwai, enyam pa ebo necessarily, mini adofo. She bisa won say, are you a giver? And answer how the tembia na oje. Why you wadwen say the only she into zimashia na. Abrante bi tena krobi so, ebribi so ye na ohia just kontomri. Na owiska na so no ohia just kontomri. Wanya bi asema to no no e arehosem. Men trase na nya say, o de unibi na wo ye de nche papa ya de. Papa ya wiska. You can't give him anything. You can actually give him something. Nyankopon ahye wiase na koyese nipa we don't need much ye enye obia na hia bebresa. Some people just need a little. Just kitwa bi brother eya ma wate mama eya ma why ana say also why wadwen say o mane o mapa de o ma esan say na nipa ye bad nipa nye dabi o man no opeso proud say sadwen ne say otirima sacha wadwen say if only you are doing the will of God say o ma obi esan say nyamese ma na wa bompaye de akire nyankopon say oh obade o na say menye wu kakra menye ni mpesa me che sister ibi mpesa me che brother ibi nti bua me na shira me e wo sade no na bo me ho ban a bro onyankopon enti obia entimi anya hwe na de ususo ye baifo no o ye powerful saying nyame na wa hye say manana enya no kre I doubt menya sure enti no bomodin anama abusafo asafua uwo mu no asafua ewo krom ha asafua ewo donko krom asafua ewo hwehwe asafua ewo fanjeneko are you keen about benevolence omano mo ho modern die asafo na djuma ne se obeboa nipa ehu omo ho akire omo na ehia omo wa asafo no mu ene nipa ewa abontin nyina wo menu adofo ana se oso mo se mukura Saint Oli no mukura mu ana okay so sadia ene nanka ye hwe se when we come into the church no nipa omo ho akire omo mu no there shouldn't be no and just say yenya saade ne krampo wa asafo no mu se nipa e ho akire omo asafo no no and just say yenya bi esan say mo de mo se Saint Oli no mukura mu enya bad ene ye nkan no ho asem nenso de ye kan say se no na mukura mu dia are you sure say nipa e wa asafo no they are all world omunya bi koba omu wa adwuma bi a mabo omu no mo ye
na omo ho nkyeroma na menu adofo. One of the importance and I say the work of the church and I say it just say ye benevolent ye adoye it just say asafo no etimi etrenensa na obua afoforo esan say Paul ekan e wo Galati fo homa no say yenye nipa nyina eyie titiru ene egidifiefo menu adofo asafo no mo ye sure pan say mo ye nipa nyina eyie ana mo ye sure say nipa omo ho akire mo ewo ye mantem ho ene society ne mo ye sure pan say mo bo mo ana menu adofo ye wo miai bebre a atwase ye boa na ye so nipa omo ho akire mo ase na ye boa mo ne yiyo mo fisa ohaw no mu esan say abo hia oya abo abone pa say ohia ehia wa ena ho wiase ohia ehia wa ena ho say yes life no na wo no na ahokire we no enya de papa a onipa pese okom nanso ebia na ukom etwase usuan lesson bi entina ukom nanso no menu adofo etwase ye boa sa nkrofo no ema omofim esan say ohia eya ankasa menu adofo outime wo ye sure pan say bebia nyame apagya wodi wadui no wo ye sure say e wo ankasa wa honden nyame amboa ewo kwan bia so brother wo ye sure say ene bosome ba besun akatua de be ma no ye sure say wo nko anti na nyame aboa na odi ses kana na etwase oboa obi e ka wo ne wabusuafo nko ano a nka mengi ne se nyame be ma osas ka bebre no menia learn to give to people ye bomodian na boa afoforo na ebia na ochina bi Kristo twam na sa abre no hiamwa na wo mantemfo na friend Kristo say oh ora please come ora bra David bra what say na papa bi wa ha oye good say obone homoden wo kire wa on campo na ode amawo ene odafom ene ne ho akire no say obre ne wo na wamboa na dia ha ne ntibra mesere obeboa no na Kristo aba beboa o sede eto centurion no menu adofo sabri no ma uma yentwe ho kakra na yenhwe the golden deed aspect of benevolence menu me pese me twe adwen si ohene bi a Bible edi ne ho nkomo ohene Hezekiah a usua ne ho ade e wo 2 Kings chapter 18 ho na wo de ba se ho na obekire oniama bebre a abrante we oyeye sa ohene no na oye ohene ampa na ne hene a oye ohene ampa no na ne nyina agina ne nyuma di a oye ne so ni golden deed a obaye abrabo obo nyina no na eye awesome na eye very very excellent ana edimu ewo nyankopon anim onuado for timi ohene yi ebo modern eye de obeye bia de tutu ni amabone ase ede ni amapapa asisi mu ewo jiwfo na prenso kura na odi hene wo so no obo modern eye bia ewo mu menua ebere bi eson ye ema abrante we no ohene na ye kan ne ho asemi no oyare na onyankopon so ma ne difo se odi bomodi anako ka kire ohene se yare ya oyare die dia ya na ye no odi beko owom onya hoto enti no omboaboa ne ho na onye ne will onhyehye ne nsamanse woni yie esan se ade na nye yie na odi ekoye ekoka asasem yi ekire ohene na asem na anya ohene de esan se me ne okrampo anka nye ye de owu asem de anya obi ade na asem no odifo no ka kire ohene wie no ohene se okay dia ye de mate wai mate enti odifo dan ne ho so okọ no sabere na ohene no so eka se onyankopon na obunkotodwe edane nani ehye ban na obo mpaye na abakosam ma kire se jiwfo na prenso sa no Israelfo na prenso no se omoye bi papa anade ade bi ombe no they write it on a wall enti ohin no nani ode hye ban ana obo mpaye no ana koto hye wall ana obo mpaye no he was looking at his golden deeds niama waye niama papa waye wo man no mu ede asenyame ni monyam no ohwe no oboso mpaye ede amanyankopon na ohwe ye ka nyankopon animu a kire kan sa asem no a kire nyankopon say obo ade hwe me o de waka na mate onyankopon nenso no maye niama ne we na mede ama wo Lord, I deserve to live again. Please, me pacho, me se fata se obo ame wate, samiyare wai onyankopon. Na ohene esunsa esun egu onyankopon so. No kwasam ne say, onyankopon ehun say, yes, this king deserves to live again. Oh, ne say, ampa ohene no mo waye we you. Ohene ne deserve it. Ohene ne deserve so tena se biem. Ehwa na nyankopon eka kire odi say, odifo
mesrɛ sign call hene ne ho biu baby au fiba no sign call catch say ohene say I have given him an additional 15 good years. Hallelujah. Ohene o deserve it. Ko catch na ma cha ne 15 onfa mama ne 15 aka ho onfa no onfa nya ne ma papa enko so e wo man mu. That is somebody who deserves. Nyankopon enim no deserve it. Nti Nyankopon e ma ne bi kan ho. Menyadofo. Are you deserving? Share abrabo a ene yete asase su a ye boyu. O ye sure say sa asem to na se okoso kire openin bi ana se ohen bi ana se kromu nipa edimu yi bi na o pese oboa wa obetimi a hye abrabo a obo ne o lifestyle su gban ne o ne ye a o de nam kromu no aka say this is a man who deserves intima memboa no o ye sure ya hemfu a moti krom na mubu oman yi so na mubu oman yi ne kroyin kanko ekoso ne dimu no mpabocho mo ye sure say mo deserve say asem bi to mo na say mo su kire obo ade na obeka kire mo say you deserve additional 15 years additional 20 and as 25 mo ye sure said the mode crowing my faso yi said the mode obi insa sensem nkrofo nsa sensem faso nkrofo awaresem nkrofo sensem no mode faso no mo ye sure say mo deserve ana mesere mo me bisa mo say mo ye sure ohin bisa ho nana bisa ho say do you deserve kromu ha no mo ye wo mpanimfo yewo ye mampani yewo mpanimfo mu di oman yeso no mo bua toto neama ema krono enkanko oman enkanko no ekoso na edimu onyankopon hyamo ewo dwuma mu di nyina ho yehu na ye na mase nanso ene edie asema a ye bisa ye ho ne se na asema a mesere ne mebisa mo ne die mu ne se mu deserve ana mu deserve se abato krampo na eba so you nana honorable Dada MP, mo deserve say ye ba beto abayi no. Do you deserve say ye toma mo say mo nsan internal so bi ma na. Wan kasa na mesrew check ya brabo a obo. Uba so yi check de waye de amakro no mofo. Wayi wani bibia amfa ho che say wanya wie ya to ama wawie ya ye de opena ma wawie nti no bibia amfa ho e na odi tukrum ha. Esa do so ye ba be kire ye tumi biem. O ye sure say o deserve say Ghana for sign country say you deserve to sit on the throne again. O deserve say sign to na di brena wadia no o sign beto aso ana. Are you deserving? Tabri de me ba be bisa nyina say bisa ho say do you deserve again? Do you deserve another chance? Say bibia to na opese ye boa no asem bia ba opeye mo ahesi yi no. Do you deserve? No kwasem ne say me nuanom mpanimfo me papa no me nananom ne metipenfo nom a mo ani je politics ne amanyosem ho no etwasem hwe ne yi se usu akrampo dia we are very fortunate hwe abrabo a obo okrom ha yi wie yase no hwe abrabo a obo hwe se de oni onyonko ni pedi hwe se de oni o classmate edi na hwe ne na bisa ho say do you deserve say dachi be no yetoma wana esan say no kwasem ne say Ghana has say no any we say no your politicians na akwa say krobia menim so ametifo onam kwan ho a respect for the be ma no enye respect ba nanso musuo mbo na bomode atena ne kan num na tuaka wi o hiri tram na o tuaka wi wawu treatment bi o de be ma ne kasa bi o no be ka no wan hwe ye be yo sesi nanso watu wi usi ya den usi enye yi obe ye o style bi a brother wan hwe ya o se be fem sa pepe na ya manyofo ne za ye politicians e won man yi mu no omakwakoye o menu adofo mo ma ye hwe ni ye do you deserve it ohin bi ni o e na wabom mpa ye ma nyankopon de 15 good years aka ne ho no na we do you deserve to live again? Do you deserve say obesan transfer for 4 years 8 and I say 2 ana who deserve it menu adofo minia papa driver obi abomodin na watini botom sika na watoka ovan wato sprinter de amaw se bomodin na twi na wanya bi di ahwe wabusunya na wanya bi nso abaye sales amano no so ne business akoso no hwabrabo a wobo hwe se de odif car ne faso hwe se de uchi car ne mpo do you deserve say ochina bi no se car no car de machine etimi say your mom enyempai bone say be say na say ya do you deserve say car owner no nunua pani na ono so waka akese na eso sen ode no onko di wanim na one onko say brother me driver ni o ye good say na uka ya unya driver me sere onka foma no u deserve
Who deserve so be deal home come papa na. Brother, papa driver, sheni na sha brabo obo. Ene okasa krampa o ne okawo na kasa no. Asesa ka no nya ne foforo de na okotokoto no. Okotokoto no. Mpanimfo no ose aboa no fidie na yi na ne sonko. Eja ne so are sonko. Ene wo hu se de okasa. Who deserve say yesan ma another chance na. Mini adofo, do you deserve it? Are you deserving? Pragia driver, Uber driver, who deserve say yesan ma oka afufra na. Who deserve say ye promote you ewo adwuma no mana. Mini adofo. Sister obi abomodi anu wati ne botom sika na waye store e de ama we bi shop ama. Ene hwe time a wo ba adwuma. Hwe said ye wo bo ho bra, hwe entare mpo se mensen fam ba ho mbe ye adwuma no. Hwe ene no na udam you. Hwe me kan hwe ho dressing a wa dress na wa fa ho de ko no. De o se menye no eno a na wo ye. Who deserve say shop no obi de so sen sa obeka kire say sister me pese we no o de ma we na ukokese no who deserve ana. Do you deserve it? Abrabo a wo boni nyina kire say so who deserve you, so who deserve you wa na onimu de wo ye nyina no lifestyle team nyina no so who deserve you, so who deserve you wa na onim na me de me buy say me ba be nyina say me be bisa wo. Are you deserving? So who deserve ya sachira wadwen na sha brabo a wote krom ha na wo boni yiye na se san suban na de wo ye no obi ahun se won deserve na se wan hwe ye na edu bre twa se ye kire se wo deserve ya na won deserve ya me mind for de ye be ka no kro ye de ye be ka no kre Ghana fo mo mind sorry ne en ka no kre ma mo maye ma obi mfa sika me to no kre esanse no kre ne boade men ton no kre Bible say buy the truth and sell it not ebi no men mo obi nton no kre men mo obi nton no kre kan kure na kire de o deserve na yemfa to me no ana akonya no ana store no ana se car no ema no menkodi menkoye false witness ema obi na dachi bi no ho enko kire o me nuadofo outie me obi a wo abranti a wasi so na wahwe ho se esi a wanya sika na opese wo hwe obi ba kan ho na wakoka kire papa bi se wani gine ba ne ho wo de wani adi ne chi a o ye good girl o se fata ne ho efe o pese o ware no na waboa na wa charge wa ya amane ni bibia mo ware no na enne hwe suban a oni sister ne namu hwa brabo a odi sister ne namu u deserve se o kodi unua ketewa ne ho nkomo se etwa se o ware ge na u deserve se papa ne san ne ba ma u deserve se papa ne to nani ana se o pese odi na ade bi se obi nsa o be ka se brother yi me ba no hwe ne yi nti ma me fa adwuma yi ema no. Do you deserve it? Brother sister nso a wo waje penie na one brother ya betena ene hwe suban ne namu hwe suban a ode ne namu say wife adwuma na wo ye no wife suban na oda ne di no me nuadofo Bible say ka say wife dey submit ene sorry a wote ukun ekon so. Are you sure say you deserve better? Undim say sa suban na ebetimi ahenda mpai bwa na u deserve say obo mpai anyankopon ka say wa ware kra ya me fekeke ntije o prayer so ma so me dia ma oje. Do you deserve? Who deserve yana? Mini adofo mumma yembie ni na yenhwe niama yi esan say ena brabo ya na mu dia brother who deserve you enti check it wo hweniye na hweniye ene abrantie a obi di wakosua adwuma hwe suban a wo da ne di wa ma ba bia tena aka ho ene ne bone a waye ene osori adapa o twa ne adapa somo ene osori akasa ka fa ne ho ne nkomo di fa ne ho na nya nkomo ba enye nkomo eni susa eni ansem eni suso na ka fa papa ne ho bone ben na why sister bone ben why brother. Are you deserving? Who deserve say one kasa no onso bu obi say ka asem papa edifa ho ana me nuadofo moma ye ndwendwen sa niama we nyina no ho na ye mbisa ye ho say yan kasa no ye deserve anase ye deserve me nuadofo say who deserve asachira wadwen wate na mo say who deserve a me bompa ye na me tufo say nyankopon kan ho na ye ne mo do it the more koso na ye sa ade no esan say no kwasem say koso na ye sa ade na nyankopon obi hia say sabri no ye nje break akra na ye nhwe ye spiritual life ye heaven upon to ayetu no abraboni anamo otutu fa ho no onso u deserve ana say nyankopon betena na hingwa ne so na watu nani ahwefom no waka say me ba we die o deserve papa o deserve chase me hwe na ne mpai bo a wabo nyina no me answer de ma no o deserve it. Do you deserve it? O heaven akwantu a utu abrabo de nam asase so ne Ghana ha ne ye krum ha no o ye sure pan say o deserve it. Minua Kristoni a o so ye believer chase o so Kristoni die o deserve ana minua. Are you deserving?
And that will be Revelation chapter 3 verse number 4 no. Bra na Nyankopon nam ne ho kronkron so enam John so etron letters dia come the 7 churches no. Asafo ba ko ene the church at Sardis. Sa church here was Sardis you know. Na Nyankopon say mo ye the dead church. Asafo ye tiase wu che say omo wodi asafo was Sardis asafo was Sardis nanso no brother abrabo a na omo wom na nye ebi ane make say asafo a wom no wa brabo nti no asafo no e yakoye dead church a o esan say bone no esane what di bone am asane church members bebre kwa u late a wo ye nti ene won so obi a late also asafo pani u late a wo ye a ya kan nti ene won so obi a late nti wo church no o ye ama na dane something which is the such wadwen na sema ye kafa Sardis church no na ya asem hu pa unya bra ko kan Revelations chapter 3 na de mpesa me kafa me ne osua de e fa ho e fa Sardis church no ne say Bible say who have not defiled their garments they shall walk with me in white nipa omo o say Sardis church no wa to din say ye asafo a ye tiase wu nanso no but then there are some in the Sardis church they have not defiled their garments omo move you omo ye clean and kasa Bible say they shall walk with him in white ye man mumpo no yenim a language your friend apocalyptic language na ye ka say walk in white na say you shall be in white na say the Ghana ha nim no okosia bibi and say dwabo bi ase na say nipa ho nyina hye fufu a bro etwa say hu say enije bi aba obi awa na obi ware na something which is similar sa pepe na de netie na che say nkrofo no Nyankopon be mo mani age enije sam na aba no na otu aso say dinti on be white ne say o say for they are worthy. Okay, say no who is deserving no make sure say obroni chere say e obi a oye worthy o deserve o sefata bibi sankrofo no chere say they are worthy they are deserving almost sefata brother church member Church of Christ ni abrantie pa Church of Christ ni papa Church of Christ ni mama sister are you deserving hwe ne abrabo a wo boyi no ene wakwakoye say kwasi amankwa enyamisom sofo anim a na obomoden yi uyem eyade papa elder bi anim a na obomoden yi uyem yade papa asem bi a Paul ka che Philippo asafo no nsafo na e Macedonia no na ba ko ne the Philippian church na Paul ka asem bi e de chom Philippians chapter 2 verse number 12 asem no me de say o say therefore my beloved as you have always obeyed not as in my presence only but now much more in my absence working out your own salvation with fear and trembling. Or say yanuanum enya bra me wo nchen ho awo na mo no bra me ni mo nchen no in my absence brother in the absence of your preacher nyame wo ho nyame show everywhere Hebrews no or say nyama nyina so abui e wo nyame anim de wo ye wo dem de wo ye wo awdwen say wo de atama wo ye smart no nyame wo ho and instead of be careful about what you are doing for God is watching. Also work out your own salvation with fear and trembling. Brother, abrabo abono, are you deserving? Paul neka say no. O se men kan say ye nkwaje ho adwuma for suroni ahopopo eyesa adwuma no. Na abrabo ya oboy de ase enye osuroni ahopopo na de no. Anopai me bisa o say, are you deserving? Are you deserving? Paul sign can be say for you are our epistle written in our hearts, known and read by men. And when I meet them today bisa say, which epistle are you? Meaning adofo. Are you deserving? Na ye ni animfo also preacher any ye elders ye bishops ebusafo abrabo ye boy no we sure pass ye deserve na Nyankopon aka say oh me sempa kan die metene so ana masori we sure say you are deserving abrabo ai ne otikrom ha oti asafunum a wo preacher waso ye den preacher ye kan bibia on fa say una preacher nti ye kan bibia on fa brother are you deserving yen hwen yie esan said ochina bi no enye dia Kristo besan babiu aba bebu ne maten na ye de wasi asafo nanim say lead just lead na Peter onya bra minim say onim dada also onim dada preacher Peter ekan or the train nyonko elder say shepherd the flock of God which is among you serving as overseers not by compulsion but willingly not for dishonest gain but no being as lords over those entrusted to you being examples to the flock we are sure say we example papa dey meaning adofo the mbabe be sound nyina say are you deserving
Mini adofo a wonso wo de wo ye unbeliever unji Kristo ndi ye unji Nyankopon po ndi hweniye na bisa won sa abrabo ya wo boy no se Kristo san ba nanim nyam a ogira bia ebeye den wati asem na che bomodian na hu se asem no emfaso bebre e wo so ji asem ni di na sachira wadwen paimuka na nya esubo wo Bible kwan so na Nyankopon fa nka na safo no ho esan se o kire bi no Nyankopon be bisa se are you deserving say onene be ko e wo osho aheman mu hana eni no hweniye na bobra papa na sachira wadwen na de wo ye okrom hane de ye bisa se are you deserving na wan hwe yi ana wo ahu de obeka eni no me too for say bisa ho ansa no bia be bisa wo say are you deserving if you are not deserving sachira wadwen na bobra papa na deserve bibi e wo asase so esan say sa asem are you deserving no e asem hia pa na me bisa me ho na wonso bisa ho say wo ye deserving na when you adofu awusie me say bisa ye ho sa na ma we ya ebe haye ebe boa ye mpi ebe ma ya da ye ho so ebe ma ye hu abrabo a ye bo na ye tutu anamon papa when you adofu awusie me ene e ya na e ya rehosem say ne ye so called preachers ne ye so called prophets ne Bible teachers ne ade no ebi mu mboa ye nkra esan say me ma ne nyanwa ye wo preachers o maba ye wo Bible teachers o maba no maba kire say oh we are see there ye faith only adom adom grace only faith only gidi nkwa say gidi a eno anyene ugidi a wawie ugidi pe wawie no matter the sins that we commit boni bia baby ano so far as wagedi so far as adom ne nkwa de wawie entino ye wo preacher bia waba no waba ka say sabi why ugidi ni de say sabi one ne yere mpo obi be ku ne yere anasa ono po no sabi one ne ba emponya nkita ho a jeza me chese one ne ba dampo a obenya heaven akọ obenya osoro aheman mu akọ esan se oye ogidi ni adom nko a o adom nko a me nwa dofo we ye sure say za enkirekire no se me kan yi wan kasa oye maso enkirekire a engina Bible so sei ene ne odi ekire o asafo asori a wo se okọ no oni ma asori no nipa de odi asafo ne ba ne krambo no you don't know your preachers are babetin sorry bebre na this is their fundamental doctrine say boni bi obebiano so far as awagide no abo so nko ade odem obeko heaven ne ba nya nko be ka chen say oh be saying you deserve it irrespective of jamaya wawo krono a wabo entru a watwa wasasi so obeko esan say o say eyadoma san kirekire no enye no kre Injina Bible so wo be bia de mpese meka nyina ne say bisa ho say are you deserving abrabo a wo bo no wo deserve ana na de nti anya no kre no ye hwe bibi ebia ne yentimi endomo suko yi nanso ne ye hwe bi e wo Titus chapter 2 verse 11 o say for the grace of God sa adomo mo kan say adoma no tie dia ye for the grace of God that brings salvation has appeared to all men abama nipa nyina nti eno kre nipa nyina ewo adom no say John chapter 3 verse 16 ka no abam obia na adom na eba ye no abase enya ne den adom na base adom ni nti ye nkoso ndi boni ana David da sana Paul kan tie o say teaching us that denying ungodliness adom no de kire yen no deny boni ungodliness adwaman a otim no say deny adom ne kire no adom ne kire ne say dwane atro adom ne kire ne say brother we wi ade achejai adon chire ene say dwane ade a ye frɛ no bone ade a body Bible mu a Bible say ade na nye jai ensanom waboa che oborodo eja aren obo too much brother we a young boy bra obro no enfa so mbro adom ne say dwane asabro adon ne say dwane niam a we ya enye no dwane sa ade no and worldly lust we are see akono bone and ofa be bia adwaman TV so ye bi advert bia je say oba bia mbeyi ne ho a na sa advert no ma anya no e kamia sa advert bia obehwe bia onam o de tu kwan fi kuma nso kwa akra billboards a obe hu bebre na obi yi ne ho abode bia yi ne ho na da so denying worldly lust nyama bi o ho no ma akono bone e wo wiase no o se deny we should live soberly righteously and godly in this present age adom ne nkyerɛkyerɛ no esi den no tempakani esi den na brother obegina waka say faith only na we ne yede den di adom yi kyerɛkyerɛ yi no yede den ye akɔhen na okay say in the book of Matthew chapter 25 no Christo bai no opaipai nipa mu
okay fi verse 31 e di kosi 40 na se ho na o pipe nipa mu mienu na criteria the pipe mu no na enya adom. Could you tell me say, can you tell me say sankrofo no pipe mu no o pipe mu say ebi be gina ni fe be gina benkum no they were not having adom na no mu nyina wa adom ni bi. Adom ni bi no mu nyina obi nanso no sa criteria no it was about who was deserving no kwasam ne say o ka kire bi mu say me yare ye no wa ma me say komode me no wa anya me say we kom me dade ja no wa anya me say nkrofo krampo di abonyom nti me sure so onim na ye bibi o ma ye nti na me sure say one aspect of betimi aye deserving ne say mama enye wakoma so ade Paul kan o say ade a no so na nije hu no so obema so obehwe needy the needy mane nde wakoma pon so wate na o say komode me no mama me say ensu komode me no anya me say na enya adom eso no odidina ye the pipe mu na it is a clear example, it is a representative of what will happen on the judgment day. When jina adom so no de yes ade no adom ne de obia e wo bi for the grace of God usua de ye o Bible no mu a Bible be tell say faith I can want say no we can refer to Christ as our faith. Galatians chapter 3 verse number 26 ne ba no o say na adom ni nya baaye no wan ni adom no bomode ana kan ubehu ade of friend gidie e wo saa biaye no me no do for tell me they were grouped based on who was deserving. Abusafo ma bibi enta wakoma pon so ye bibi say you do it in order to deserve. Bomode ana bobra papa e wo bebi out no wate ma wani nkum adoye ye ho ma wani nkum golden deed ho bronkrofo fansa boa ade ba ko ne say there is one way to get money, there is another way to multiply money. Nipa bebre enim kwan e fa so enya sika na so nipa bebre nim kwan e fa so e multiply sika. One divine means I dey multiply sika ne say you would work benevolently. No kwasem no obeye adoye obema oma aye wakoma pons wade na ade ba ko ene say onyansafo no e ka asem bi o say ye won krofo mienu papa bi de ono otopete de owo no ospread otopete ono otopete no de bia no he has enough to do that job de bia no owo bebre kwa asem meni obi otopete o nenso every time no obebre kwa na papa bi nso de owo no opiepia ba ne ho onto bibia mpete onma obi a hye ombie ne nsem apostle no say wa grab bibia de aba ne ho sa man no de bia no he still needs still na no oni bebre minuadofo nyankopon e na akire sa kwan you a divine way to multiply money into you be abrantie upeska. This is a divine way I would multiply money. Be deserving in this aspect. Now share with spiritual life and so as I say eno ne ho hia as I say sika de obinya dan ma then so no obejani nyina ho ediako onyansafo ne say all these things are vanity and you know the message unkuran say bomode na deserving ho ene de ohene Hezekiah oyeye no na otwa nani no so kire nyankopon say oh obo ade do me wate na boa me na so yesa bi na dachi bi no ho anye mobo e wo bra nyankopon eba befa nipa edi nasem so enam Kristo Yesu edi omako osrahemem no meni adofo me do ba wiye no ma menkai wo story bi na yemfa entutu ye hofo abrante bi a otena ase na ono ne nkwala abremu no etese fofi anto ata ye wo no krambo ehuni maame na ni papa ehwom kakra na nche no so efimu wakoye nuapani die oye na dwen se no on transisa obe change the story no obe sano ene ntino obomodin de nsa ye adwuma no de wanya moamo kakra odi ko school oye adwuma na nani nuane mo edi na chinyina no pese ohwe obia na edu ba bi no hu se ade ne mo ayedin ontimi nko school no nsa anya adwuma esan se school no on pese obekọ nkeke opese otwa o coming out with flying colors and this idea obejai school no na wa ye adwuma ni yi na odi apushi ni nuanom no obi awi a no so wakọ ne de esan se ye wo pani adue entino oyesa ebo modin aye adwumaden o sori anopa dware nkwala na ewom no de obi akọ school mada no wadane mada sesei na obi akọ no so ekọ ne de na wakọ akodi pa akọ ye adwuma okuruma enwumre odi bia ba be noa na obi adibi oyesa de hyenkwala ya mo obi anyi ya ma de wan bobra krampo no na enye ne first degree brother ne yesa obo modin ankasa afi onu owie no se na sesi ya de bia edi de menyi but me so no nyame adom me wi SS ndisi ya me kwa ida se me ko poly na university bi
na obomode anya kwan ewo pole bi na okoye na okọ ni nyina wie ye kọbọ ne homoden na wie no ye sade a obepe a better job esanze ba ko ne de na enye kra too bad nti obepe a better job na nyame adom apply ye bibia interview do so no no patututu brother ya hwene tai bi jeze okọ interview omoti wono mu nkomo mu di ono de adwenwe ya dane so na nya adwenwe small nti wa edin no to no tietie nkomo na jeze omo ba nyina no jeze de oye akola kra wo mu no enye anya akola se ni age so we bi brother na nyi se omo ho ni nyina ane wenyi but oya akola se ono kita HND obi kita least one kra mpono masters na adena to ato more pressure de ama brother no ti o ti wo no odwenwen ne ho nyame ncha de ade ne du ne so na owure mu na omo panelist no obi aye ma se no asan say nipa e ba nyina no nkwala ba we die otope wenyi enti no omo hwe nanim na the Peter amongst the panelists no o yes obebisa ne nsem asan say Peter de wa oni Peter suman no say brother me hwe mu a wabobra wenyi o say ani menyi enti na eba ne say na afi na wo ba be apply because job we no you ntiaren no say we bisa dia mebo brother is ase say adwuma ne ho asem kro mo kan o asase mpo no obo mo nkomo na bra bom nsem say de wa bre wa asase so no wa ye adwuma den e de ahwe ni nuanom e ma obia wonanim menua o kan wie say wanwie o odu onya du second born so say de o push second born ko ya na ade na ayo mo nyina asefem awreho aka mo wo bre abrante na bre onya ma mi o brother no brother say de wa bre no afi penia owo panelist no o hwe na o say bro twaso kan wakoma to yem na adwuma we na ye fa no no kwasam ne say ya fa odada na brother no ohu de onya me see ya fa because ye hwemu a you are deserving and we are picking you based on the fact say you are deserving when you are the out me are you deserving ohwe wabrabo a oboyi ene ewo Ghana ha ene ewo kuro yi mu ha sei na se Kristo Yesu san ba nanim onyamu a obehu se oye deserving ana ohwe wabrabo ya oboyi a se okopa adwuma bi ana se okopa dibre bi a ye behu ne se oye deserving ana de mba be bisa onyina ne se are you deserving? I'm pressing on the upward way, new heights I'm gaining every day, still praying as I'm onward bound.